Ну а сейчас фотостудия Максат преподнесет портрет для наших молодых. Я надеюсь, этот портрет будет украшать их спальню, и ребята каждый день будут вспоминать об этом красивом и счастливом дне их свадьбы. Итак, пожалуйста, портрет для молодых, фотостудия Максат. И наш дорогой танцевальный коллектив Арабелла дарит вам египетский танец. Итак, дорогие друзья, встречайте. Ну ничего, пока коллектив танцевальной группы Арабелла готовится, мне бы хотелось предоставить слово сегодня нашим дорогим, уважаемым гостям. Итак, коллектив Зеленого базара, Наргиза и Камила, просим вас подойти к нашему праздничному микрофону и поздравить наших молодых. Итак, пожалуйста, Наргиза, Камила, девочки, умницы, красавицы, просим вас подойти к нашему микрофону, пожалуйста. Yaşlar baxtlı bolsun. Kudacan, önünüzde özünüzün kızınızda hizmet etsin. Qadırlı toy saçağına öz mihmanları, menem öz gezegimde, öz adımdan, kollektivimizin adından şuyunki, toy tutayan yaş juvanların şuyunki baxt toylarını kızgın kutlayan, kutlamak bilen bulara can sağlık, baxtlı durmuş, ağzı bir maşkala arzu ediyerin. Yaman gününüzler şuyunki tek bolsun, özlerinizlerden köpelinler, Xudaycan coşup bu yıl şu vaxtlara oğuldur kızdır verse, beşik toylarında hem şimdi oturalı. Baktı güldü gene. Şamrat Doğan'ım, toylar marak olsun, gelin ayağı hem düşümlü olsun. Kudalar sizlere hem geyo marak olsun. Kollektivimizin adından tayarlan, küçücüğün bolsa soğuk adımızı kavuşturmağa ruhsat edin. Rahmet Kamila bacanım, rahmet. Kardeşlerim benim rahmet. Kardeşlerim yerinize de turunlar. Turunlar kapıtta. Ana, все. Итак, пока Бахтыгуль у нас в центре зала, я хочу пригласить сюда ее одноклассников. Это Гульджимал и Нурмамед. Пожалуйста, одноклассники нашей дорогой мамы, мамы нашего жениха. Быстренько сюда к нам. Давайте поздравим наших молодых и, конечно же, Бахтыгуль. Итак, где ваши одноклассники, Бахтыгуль? Baqtugul, Şamrada, toylar kutlu olsun, yaşlar baklı olsun, kaçılığınızlar hem ömürlük olsun. Bilmem, özünden köpersinden. Hem vakçunluktek yakşı günlerde durşalı. Baqtugul Şamrada, toylar mübarek olsun, yaşlar baklı olsun. Beşik olsa indiki şu vaklara beşik toyuna oturmak hem ömze müyesser etsin. Şu yaşların baktına kuvvamak, tahtına kuvvamak sizlere müyesser etsin. Yaşlar baklı olsun, toyları mübarek olsun. Kutlu olsun. Baqtugul Doğan'ım, toylar mübarek olsun, gelin nesip etsin, in yaman güller şunday olsun, toplagaların toya gitsin. Yaşlaran baxtlı olsun. Şu gün baxt toylarına oturan olsak, indiki yıl nesip olsa, çille toylarına oturmak nesip etsin. Baxtlı olsun Doğan. Sağ olun. Klassdaşların adından tayarlan padarklarına koşmayı istedim. Подарка кетті ме küçük. Спасибо огромное одноклассникам за теплые слова, подарки и поздравления. Итак, сейчас для вас танцевальный коллектив Арабелла и египетский танец. Встречайте, друзья!
Спасибо огромное коллективу Арабелла за египетский танец. А вот сейчас, дорогие друзья, наша дорогая Сабиночка приготовила сюрприз для своего прекрасного избранника. Итак, я приглашаю сюда нашу невесту и ее ближайших подружек, ведь они сегодня приготовили специальный танцевальный подарок для наших молодых. Итак, пожалуйста. Freshman Parsiye, Safarım en bolunuz miyası? In the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay because talking is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la haga sudar. Ella quiere voy a darle pa' que sienta y de nuevo No te canses ahora, que esto solo empieza.
with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my digger down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my digger